Che amma fa cu sta natura? Appicciammo nu poco 'a televisione. Babù, ma chi è sta gente? Uà, chi è? Questo è Beverly Hills 90210. Che è 90210? 'O codice a barre. E Che capata! A zia Lendina! Babù, ma è asciuto chisto? Brandon, il bravo ragazzo. Uà, che frangettona! Sì, sì, e se Brenda, la figlia ribelle. Sta bucchina. E teneva una pizza che le frangette! Ma chi l'era la moda? Figlia mia, che ne sai tu? Uai, che camisa che sei schiata! Quello Steve era estroverso. Però com'è brutto questa? Pare Gigi Marzullo. Chi se lo figlio bucchina? È fresco, mamma. Ta comando tu in insalata. Limone! E allora cosa stiamo mangiando i sordi rubati? Che l'era figlio robusto. Raccomandata. Oh, zia Adelina! Mmm, è stato pure Gerry Scotto. E là, che ha venduto la Ma ho sudato sto sfaccio televisore. Sta sempre là che nazzo, padre e figlia. Ma ritrovare fregatura. Uomo, c'è fatta la bagno Maria. Ma cagate in mano e fallo indiano. Quelle le famiglie vere sono un'altra cosa proprio rispetto a quelle delle telenovele. Eh già, ma state zitta, almeno sapessi contare.